barni mani tabok bai 10 bosor ngi tongo ke thangnai belai no juda khanuk jakha thangnai bisi bai tai taklani bisi sini khalnok rokni tuibo bisi bai taklai bisi ole belai khano juda khanuk jakha tangai thangnai bisi bo sini je phalai nyai sing bebsa kaham khaimano taklai omas khlai manya tangai ke thangnai bisi o je to ang phalai mano hoitoba ang delang malti saka dilak phalo dilak malti saka aranya phalo khai mane semana je phalai mano ang dilak phaltini o resida gabang phalai mano ne ang aboni sidabal khai mal to kha abo bo ang phalai ma ya taklai tamne bagai phalmane prai 10 lakh hani ang mal to bujak taklai ani dogan no khana oroni sime asu jora ani dogan 10 lakh ni hai mal to mani bisingo ang tabu khana se 1 lakh porjonto sakari maya Obatam ni bagai yang kana. Obatam ni bagai palma yang kana taklai bisi borok kure. Bagai palai me yang khang ka taklai sung proti bosor phayo di thomuk melawo sung je ব্যবসা kahamanggo tangai hingang ke sini ব্যবসা tangai kahamang kha o jaga o belai khana blanket dok choliwo jotono saimano o jaga blanket choliwo di thomuk melawo tai obosini desh ni borok simi paya ono desh ni borok o pai thayo ono desh ni borok ka sini desh gana o tangai tabu bangladesh Arini no fatar khani borok ro pai phejao Bangladesh ni borok ro kha sini borok no borok bo sini do phani borok no Tripura tongnai ba Chakma tongnai aboro bebak no borok no pai aboni bisingo borok no sing phalai mang khanga sini bo bebasa kaham abo wan sugoni sing tini